abere ko bamugano emyaka emenge totayibwe chiro yatabaka nkwa gachwere mwaka nenda mwaka rudi to tetonyo magena umoira alia asira we don't see anything muna naswaite the first achievement nakolete igona rwan rete chire lia tabaka ekagachu under my watch pake kaera it is now complete again to you kanta ira ko se chire to mai ko nyigora igonta ira bantu baminto bategerere na mbe yemo e chire muna yagachetwe tebwati no grills igora security teyo na be te budget to be grills round this chirelia to be ke mirango because of security aba kolie biasara especially abangina ekero kwa kolie biasara bia kwa kolire ebintu bia ba safe as e chiro ekinegenta kama planet gokora as e chiro ya tabaka na mbaibere ninta erkobeka couple of blocks ase motua ese chira ekero ya era ase nara area nara service area ntaetebe ku couple of blocks santo bagoda chabuya matoga asara arabu asara chenu yani okore biasara ko bwate obolemu na indenganye stage yechigali koru estere bono gere para igoro ere matali ange ese tokro ke stage tonyenganye chita aige center ikoros couple of blocks chikobekwa a section of it even ere stage as chigali yoje chiatena abantu bamintu to promote area nero ya alise chirere erinde activities chicha ko trivo abantu bamintu bakonyeke ikiara ninta etabake kine air from the market and to a town status igento kende nata ebanga abantu baminto batabaka mbagwate challenge ya match already na echibesti atokire chikole megesima ase chire just ne chire yo egisime abangira banyore nechiduka chiri chonse chiri tabaka egera maje tayo wanyora maje sibako buche egento kende nata eba nkobekande tangi ya 10,000 liters ase chirelia elinda abantu bame akara macha agwa kwa ichore tangi na bako nyonga saviri abantu na yande abantu batumia within